anak yang hilang. verloren zoon. Nah, semuanya happy ending, saudara. Maar allemaal hebben een gelukkig einde. Karena semua ditemukan. Want alles werd gevonden. Itulah kasih Bapa. Dat is de liefde van de Vader. Itulah Yohanes 3:16. Dat is Johannes 3 vers 16. Satu-satunya pasal di Alkitab Het enige vers in de Bijbel yang memberitahu kapan surga bersorak-sorai bersukacita. dat openbaring geeft wanneer de hemel verheugd is. Sampai katakan seluruh malaikat ribut bersukacita. En er wordt gezegd dat alle engelen verblijden zich. Itu hanya ada di Lukas 15, saudara. Wordt alleen gezien in Lucas 15. Yaitu kalau ada satu orang berdosa bertobat. En dat is wanneer één zondaar tot bekering komt. Ingat gereja, Weet u? kalau kita tidak pernah dalam setiap bulan atau setahun berapa kali ada orang-orang berdosa bertobat, maka kita tidak bisa buat surga bersukacita. Wij als kerken, als er binnen een maand of in een jaar geen zondaars tot bekering komen, dan kunnen wij de hemel niet laten verblijden. Seringkali gereja, saya nggak bicara sini saja secara umum. Ik praat in het algemeen, niet specifiek over deze kennis. Seringkali gereja hanya bisa membuat dirinya sendiri bersukacita. Maar vaak kunnen de kerken alleen zichzelf verheugd maken. Kalau punya alat musik baru, Als ze nieuwe instrumenten hebben lalu apanya baru, en begitu. iets nieuws hebben. Itu nggak membuat surga bersukacita. Op die manier maken we de hemel niet blij. Kita yang bersukacita. Wij zijn er blij van, Karena jadi baru semua. want we hebben alles nieuw. Tapi yang membuat surga bersukacita. Maar hetgeen dat de hemel blij maakt, Kalau ada orang berdosa bertobat. is wanneer een zondaar tot bekering komt. Surga tidak akan menghitung De hemel zal niet rekenen, gereja itu bertumbuh oh die kerk groeit, karena dua hal. om twee dingen. Satu, Ten eerste, jemaat bertambah karena ada orang Kristen pindah. de hoeveelheid van de gemeenteleden stijgt omdat andere gelovigen hier komen. Katakan amin. Zeg amen daarop. Tuhan nggak pernah hitung itu. De Heer neemt dat niet in rekenschap. Yang kedua, Tweede, kalau ada bayi lahir als di gereja itu, als een baby geboren is, dan wordt het ook niet meegerekend. itu bukan pertumbuhan. Dat is geen groei. Wajar orang kawin punya anak. Het is logisch als iemand gaat trouwen dat hij daarna kinderen krijgt. Yang dihitung oleh surga, Maar wat de hemel in rekenschap krijgt, kalau kita membawa orang berdosa bertobat, is wanneer wij de zondaars tot bekering brengen. mereka jumpa Yesus. Dan komen ze Jezus tegen. Ontmoeten ze Jezus. Hidupnya diperbarui. Hun leven werd vernieuwd. Luar biasa. Buitengewoon. Tanggal 16 Januari yang lalu, 16 januari jongstleden saya berkati pernikahan di Tegal, saudara. heb ik een huwelijks ingezegend in plaats heet Tegal. Ada orang Tegal di sini? Zijn er mensen die van die plaats afkomstig zijn? Kasihan orang Tegal nggak ada di sini. Jammer genoeg niet. Oke. Nah, saya tidak tahu kalau hari itu ada undangan, ada suami istri yang diundang itu mau cerai. En ik weet niet dat op dat moment een echtpaar uitgenodigd was die wilde gaan scheiden. Mereka bukan Kristen, mereka Buddha. Ze waren geen christenen. Ze waren... Selesai pemberkatan, saya ditarik oleh salah satu teman mereka. Na de inzegening werd ik getrokken door een van hun vrienden. Ditarik betul-betul, saudara. Ik werd letterlijk getrokken. Saya pikir, kenapa? Ik dacht bij mezelf, wat is er aan de hand? Mereka dua suami istri ada di kamar pengantin. Want Ini di hotel, yang kami pembaruan di hotel. deze twee mensen, dat echtpaar, die is nou in de kamer van het bruidspaar. Nah, pengantin baru buat catatan sipil di tempat itu juga. En het bruidspaar heeft net getekend. Saya tanya, kenapa? Saya pikir ada yang sakit. Toen heb ik gevraagd, wat is er aan de hand? Ik dacht dat iemand ziek was. Enggak, ada yang nangis, dia bilang Nee, begitu. er is iemand die aan het huilen is. Wah, nangis kenapa ini, saya tidak tahu juga. Waarom huilen? Dat weet ik ook niet. Jadi saya langsung ke kamar itu, Dus ik ben meegegaan naar die kamer. langsung Roh Kudus bicara. En Heilige Geest heeft tot me gesproken. Itu yang membuat saya kagum, saudara, kan kasih Tuhan. En daarom bewonder ik zo de liefde van God. Mereka belum cerita, tapi Roh Kudus bicara dulu kepada saya. Zij hebben het mij nog niet verteld, maar de Heilige Geest heeft het al verteld. Istrinya yang mau ceraikan suaminya. De vrouw wil van de man scheiden.
Tiba-tiba Roh Kudus suruh saya bicara, kamu jangan ceraikan suamimu. Opeens zegt de Heilige Geest tegen mij dat ik tegen haar moet zeggen, Kamu- niet van je man scheiden. Kamu harus tahu latar belakang masa kecilnya suamimu ini. Want jij moet weten de achtergrond van deze man toen hij jong was, toen hij klein was. Saudara, karena mereka dengar firman Tuhan soal perceraian, En broeders en zusters, omdat zij gehoord hebben Gods woord over de scheiding, de echtscheiding. betapa Tuhan benci pada perceraian. Hoe de Heer een hekel heeft aan de echtscheiding. Hari itu mereka batal bercerai. Op dat moment hebben ze geannuleerd de scheiding. Sejak tanggal 16 Januari sampai tadi pagi di Belanda, En sinds 16 januari tot en met vanochtend in Nederland. tiap hari mereka kontak saya, SMS dan semuanya itu. Elke dag hebben zij mij contact met mij opgenomen via sms. Saya bimbing mereka Ik begeleid hen untuk terima Yesus. om Jezus aan te nemen. Tanggal 20 Maret, En op 20 maart, kemarin waktu kami transit Singapura, en gisteren toen wij via Singapore vloggen, mereka berdua sepakat untuk dibaptis tanggal 20 Maret. waren zij bij één gedachte om zich te laten dopen. 20 maart. Saudara, luar biasa Tuhan bekerja. Broeders en zusters, buitengewoon is het werk. Kenapa tanggal 20 Maret? En waarom 20 maart? Karena tanggal 18 Maret kami baru berangkat dari Schiphol ke Jakarta. Want 18 maart vertrekken we vanuit Schiphol naar Jakarta. 19 saya sudah ada seminar di Jakarta. 19e heb ik een seminar staan in Jakarta. Nggak mungkin hari itu dibaptis, kami baru tiba Het is paginya. onmogelijk om op die dag nog die mensen te dopen, maar we komen. Mereka juga kerja, jadi harus hari Sabtunya tanggal Ze 20. zijn ook aan het werk, dus wij dag daarna, de 20e. Nah, kenapa saya cerita ini? En waarom vertel ik u dit? Ada orang berdosa tidak takut datang kepada Yesus lewat saya. Zondaars zijn niet bang om naar Jezus te komen via mij. Kapan terakhir kali ada orang berdosa datang kepada Yesus lewat saudara? Wanneer is de laatste keer dat de zondaars naar Jezus gekomen via u? Atau mereka mencium bau munafik itu? Maaf, jangan marah. Of ruiken ze al die huigelachtige geur? Sehingga mereka tidak berani datang kepada kita. Dat zij niet eens durven om tot ons te komen. Matius 23, saudara. Matthäus 23, Mulai ayat 13 en beginnend met vers 13. sampai ayat keberapa itu? Tot ik weet niet welke vers. Kalau saudara baca tidak akan percaya kalau itu Tuhan Yesus yang bicara. Als u die versen leest, dan gelooft u niet dat het de Heer Jezus is die spreekt. Karena setiap kalimat dimulai dengan kata celakalah, celakalah. Want elke zin Ayat begint 13. met Bahasa Belandanya apa itu? Matius 23 ayat 13. Matthäus 23 vers 13. Ya, kalimatnya. Maar wee u. Sama kata celaka. Celakalah kamu. Maar wee u. Saya pertama baca itu bingung. Masa ini Tuhan Yesus? Toen ik het las, dacht ik, hoe kan dit nou de Heer Jezus zijn? Kasar sekali. Zo grof. Betul tidak, saudara? Waarom niet? Kalau saudara baca nggak enak betul membaca. Als u dit leest, dan is dat helemaal niet prettig. Ternyata dia berkata kepada orang-orang munafik itu. Blijkbaar heeft hij dit gezegd tegen de huigelaars. Mengapa ada kemunafikan dalam kehidupan kita? Waarom, huigelaars? Karena kita sombong dan jahat di hadapan Tuhan. Omdat wij hooghartig zijn. Weet zijn in de ogen van de Heer. Saya mencari sebabnya. Kapan sih kemunafikan itu ada dalam diri kita? Ik begin aan te vinden wanneer die gedachte bij ons te vinden is. Saya terkejut ketika Tuhan mengajarkan itu, saudara, berapa tahun yang lalu. En ik was zo verbaasd toen de Heer mij dit leert een aantal jaar geleden. Ternyata kemunafikan itu mulai dari rumah kita masing-masing. En die huigelachtigheid begint vanuit ons huis. Pasti kaget bukan? U zult zeker verbaasd zijn. Saudara, di dunia ini tidak ada universitas yang buka fakultas munafik. Dus en zusters, in deze wereld is er geen universiteit die deze les verkondigt. Kalau toh ada, nggak ada yang mau sekolah di situ. Want als er zou zijn, niemand wil daar afstuderen. Tapi kita jadi munafik hari ini Maar vandaag zijn we huigelaars geworden. karena kita belajar sekolah munafik di rumah dengan papa mama kita. Omdat wij thuis hebben geleerd. Dengarkan ini baik-baik, saudara. Goed luisteren.